Allir sem koma til landsins þurfa að gangast undir skimun eða fara í sóttkví þegar að dregið verður úr ferðatakmörkunum. Sóttvarnalæknir segir áformað að rukka fyrir almenna COVID-19 skimun hér á landi á næstunni. Enginn árangur náðist í kjaraviðræðum hjúkrunarfræðinga og ríkisins í dag og hefur nýr fundur ekki verið boðaður. Fjármálaráðherra segir ekki hægt að fallast á kröfur sem sprengi forsendur almennra kjarasamninga. Allir sem koma til dvalar í Bretlandi þurfa nú að fara í 2 vikna sóttkví. Forstjóri flugfélagsins Ryanair segir ráðstöfunina vera grín og pólitískan skollaleik. Háskóla Íslands hefur borist metfjöldi umsókna í kennara- og hjúkrunarnám. Á 300 fleiri hafa sótt í tækniskólanum en á sama tíma í fyrra og skólinn þarf að óbreyttu að vísa mörgum frá. 120 börn læra íslensku í gegnum leik hjá fjölmenningadeild Reykjavíkurborgar í sumar. Þetta reddast, segja börnin sem ekki eiga í vandræðum í að tjá sig, þó að þau tala ekki sama tungumál. Gott kvöld. Íslendingar jafnt sem erlendir ferðamenn þurfa að gangast undir skimun eða fara í sóttkví við komuna til landsins frá og með 15. júní. Byrjað verður að innheimta gjald fyrir skimanir 1. júlí. Íslenska erfðagreining hefur hætt skimunum hjá þeim sem eru einkennalausir. Breytingar á reglum komu ferðamanna til Íslands voru kynntar á blaðamannafundi í ráðherrabústaðnum í dag. Frá og með 15. júní munu ferðamenn geta valið að fara í sóttkví eða láta skima sig fyrir kórónaveirunni á landamærastöðum. Auk þess munu ferðamenn þurfa að fylla út forskráningarform með helstu upplýsingum og hlaða niður smitrakningarappinu. Ekki verður hægt að framvísa erlendum vottorðum eins og lagt var upp með í fyrstu. Skimunin verður gjaldfrjáls fyrstu 2 vikurnar, en svo verður gjaldið 15.000 krónur fyrir hverja skimun og munu allir Íslendingar jafnt sem erlendir ferðamenn þurfa að borga. Já, og greiða fyrir það eins og fyrirhugað varandi hér sýnatökur hér innanlands. Já. Er það fyrirhugað og fólk greiði fyrir þessa sýnatökur? Já, Íslenska erfðagreiningu til dæmis. Já, Íslenska erfðagreining er að fara að draga sig út úr þessu. Þannig að það þarf að hugsa þetta á tvennan hátt. Það í fyrsta lagi að sýnatöku sem að byggjast á því að reyna að greina einstaklingar sem eru grunaður sýkingu, það verður gjaldfrálst. En síðan að spurningin með hina sem að er að biðja próf, að þá er líklegt að þeir þurfa að greiða fyrir það. Framkvæmdin verður í sífelldri endurskoðun og sá möguleiki er fyrir hendi að skimun fólks frá einstaka löndum verði hætt ef reynslan verður svo að smit í þeim eru engin. Þannig að þetta er svona eins og vísindaverkefni að mörgu leiti. Við erum að spyrja spurninga og fá niðurstöðu og svo breytum við nálgun okkar í samræmi við það. Fjöldi þeirra ferðamanna sem eiga bókað far hingað til lands eftir að opnað verður fyrir landamærin er ekki meiri en stjórnvöld ráða við þegar kemur að sýnatöku. Við erum auðvitað núna bara með þær tölur yfir þá sem eiga bókað til landsins og þær eru undir þeirri afkastagetu sem við teljum okkur hafa. Ég hef fulla trú á því að þetta muni geta gengið eftir. Það eru auðvitað margir þræðir sem þarf að halda utanum og margir sem hafa verið kallaði til eins og við fórum yfir hér þessum fundi. En ég hef fulla trú á því að þetta geti gengið upp. Já, það eru flestir bjartsýnir á opnun landamæranna, en þetta eru auðvitað gríðlega umfangsmiklar aðgerðir og ennþá ekki í höfn. Forsætisráðherra sagði á fundi hér í ráðherrabústaðnum fyrr í dag að það væri svona dálítið verið að taka íslensku leiðina á þetta. Það verða væntanlega einhverjir sem að verða að vinna við að láta þetta allt ganga upp fram á síðasta dag. En opnun landamæranna þýðir að erlendir ferðamenn geta komið aftur til landsins en nú því er líka að við Íslendingar getum farið að fara aftur til útlanda. Við tókum nokkra vegfarendur tali fyrir í dag og ræddum við þá þetta. Ætlar þú til útlanda í sumar? Nei, ekki lengur, við ætluðum en hættum við það. Nei. Af hverju ekki? Bara finnst það ekki sniðugt. Það bara skynsamlegt í rauninni. Það getur alveg beðið. Nei, ætlar ekki til útlanda. Er það út af COVID? Ætlaðir að fara að setja eitthvað strik í reikninginn eða eitthvað slíkt? Ég ætlaði í útskriftaferð en það var hætt við hana út af COVID. Já. Það spurði hvort hún látum verða að því. Við erum dóttur sem býr í Svíþjóð með fjölskyldu, svo erum við gaman á Spáni, en það eru bara komið ljós. Nei, ég reikna ekki með því. Af hverju ekki?
Ég þorði ekki að gera neinn plön og svo var ég náttúrulega að koma hérna úr aðgerð. Líka persónulega aðstæður. Núna hefur komið í ljós að bæði ferðamenn og Íslendingar sem fara utan þurfa að fara í annaðhvort skimun og greiða fyrir það 15.000 krónur eða tveggja vegna sóttkví. Setur það strik í reikninginn hjá okkur? Ég er ekki svo sem ekki spáði í það. Nei, ég held að myndir ekki breyta miklu. Nei, ekki að vera nokkuð að fara. Já, það ekki síst ferðaþjónustan sem að hefur gagnrýnt þessa sýnatöku og svona hvernig hún framkvæmt undanfarnar vikur og daga og meðan þetta hefur verið í bígerð. En hjá mér formaður samtaka ferðaþjónustunar, Bjarnheiður. Það kom fram í máli sóttvarnalæknis í dag að erlend vottorð yrðu til dæmis ekki tekin gild við komuna til landsins. Hefur þetta einhver áhrif fyrir ferðaþjónustuna? Já, þetta setur töluvert strik í reikninginn. Þegar opnun landamæranna var upphaflega kynnt fyrir 2-3 vikum síðan, þá var þetta gefin upp sem einn af þeim kostum sem stæði ferðamönnum til boða, sem þess að koma með test frá heimalandi sínu. Og þá fór náttúrulega í gang alls konar vinna í kringum það, bæði hjá erlendum ferðaheildsölum og ferðaskrifstofum, við að finna leiðir til þess að fá þetta gert. Og nú það allt komið í uppnám því miður og það hætt við að það hafi afleiðingar. Sem stá þá vegu að þá komi færri gestir til landsins. Hefur eitthvað borið á bókunum eða afbókunum núna í dag eftir að þessi tíðindi urðu ljós? Ég hef nú því miður ekki heyrt hann bókunum en því miður töluvert afbókunum og þá bæði út af þessu með þetta test og síðan út af gjaldinu sem sagt sem 15.000 krónur sem á innheimta fyrir testið í Keflavík. Hver eitthvað skoðun á þessu gjaldi? Mynduðu bara vilja að þetta væri gjaldfrjálst? Já, nú kannski ekki spurning hvaða skoðum við höfum á því, heldur ferðamennirnir sjálfir og það er alveg ljóst að allur auka kostnaður hefur áhrif og svo megum við ekki gleyma því að stór hluti ferðamanna hefur bókað pakkaferðir eða svo kallar alferðir og þessum kostnaður er því miður ekki hægt að bæta við og ná eftir á þannig að því miður þá munu margir ferðaheildsalar ekki sjá sér annað fært en að ábóka pakkaferðirnar. Örstutt í lokin, hvernig hljóðið svona í þínu fólki fyrir sumarið? Það eru bara allir, já hvað ég segja, vongóðir að eitthvað gerist og vissulega mun eitthvað gerast, það mun lifna eitthvað yfir þessu núna á næstu dögum en hversu mikið það verður, það veit ég því miður ekki. Bestu þakkir fyrir þetta, við kveðjum héðan af Tjarnagötunni. Já, takk fyrir það af Tjarnagötunni. Við þetta má bæta að Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi hér á eftir þar sem að rætt verður tilslakanir á landamærunum og fleira. Heilbrigðisráðherra og fjármálaráðherra hafa áhyggjur af stöðu kjaraviðræðna hjúkrunarfræðinga á ríkisins og áhrifum yfirvofandi verkfalls á sýnatöku á landamærunum sem standi og falli með aðkomu hjúkrunarfræðinga. Ríkissáttasemjari segir samningafundin í dag hafa verið þungan. Halldóra Mogensen, þingmaður Pírata, spurði heilbrigðisráðherra hvern hún sæi fyrir sér að sýnataka á landamærum færi fram ef hjúkrunarfræðingar færi verkfall sem boða hefur verið þann 22. júní, viku eftir að skimun á að hefjast. Heilbrigðisráðherra sagðist hafa áhyggjur á stöðunni, en ekki væri rétt að hún tjáði sig innihald þeirra viðræðna sem nú var í gangi. Kjarasamningarnir væru gríðarlega flóknir, en tekist hefði að finna lausnir á mjög snúnum viðfangsefnum sem litu að kjara umhverfi hjúkrunarfræðinga, svo sem vaktavinnu. En stæði þó launaliðurinn út af. Ég myndi vilja sjá að það yrði samið strax og ekki bara vegna verkefni sem sýnatöku á landamærum. Heldur vegna þess að hjúkrunarfræðingar eru ein lykil stétt heilbrigðiskerfisins og stétt sem slík á auðvitað að búa við fullnægjandi kjara umhverfi og starfsaðstæður sem sómi er að. Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir þingmaður Viðreisnar spurði fjármálaráðherra hvort hann hefði áhyggjur af stöðu kjaradeilunar og afleiðingum hennar fyrir opnun landsins. Hann játti því. Vilji ríkisins hefur alla tíð staðið til þess að ljúka samningum og það hefur verið ágætis gangur í þessu samtali undanfarna dag. Þetta er ekkert öðruvísi vaxið en þannig að menn hafa einfaldlega ekki náð saman og frá sjónarhorni ríkisins er ekki hægt að fallast á kröfur sem að sprengja forsendur almennrar kjarasamninga gerða ríkisins. Samninganefndir luku fundi hjá ríkissáttasemjara klukkan 16 í dag. Aðalsteinn Leifsson ríkissáttasemjari sagði í samtali við fréttastofu að fundurinn hafi verið þungur og hann teldi ekki ástæðu til að boða til nýs fundar á morgun.
Forstjóri Ryanair sakar bresk stjórnvöld um pólitískan skollaleik með því að skylda þá sem koma til Bretlands í tveggja vikna sóttkví. Efasemdir eru að þessi ráðstöfun stemmi í raun stigu við útbreiðslu veirunnar. Nýjar reglur tóku gildi í Bretlandi í morgun þess efnis að allir sem þangað koma þurfa að fara í tveggja vikna sóttkví. Þeir verða að gefa upp hvar þeir ætla að dvelja í sóttkvíni og háar sektir líkja við því að brjóta þá reglu. Nokkrar undantekningar eru þó á reglunni til að mynda þá sem vinna í vegaframkvæmdum og þá sem koma frá Írlandi. Stjórnvöld segja þetta gert til að koma í veg fyrir að útbreiðsla veirunar aukist enn frekar. Reglurnar mæltust misjaflega fyrir meðal farþega í morgun. In Germany is the rate less than here and to infect is more likely here in the UK than in Germany, so for me make no sense. From here to home I'm going to use a public transport. So if I'm a carrier now, then how would they control it? How would you know if I've spread it to anyone else? So there's no track of that at all. Reglurnar hafa líka verið gagnrýndar af forsvarsmönnum í flugi. It's passenger planes from Heathrow that carries 40% of the UK's exports. And without passengers flying, we're just not going to be able to serve the UK economy the way we normally would with exports, with supply chain coming in. What Priti Patel is proposing today is people arriving into UK airports, fill in a form with a false address, a false phone number, and then she waves them off on the London Underground, the Gatwick Express, the Heathrow Express, to go to Sainsbury's, the beach, the golf course. It isn't a quarantine, it's a joke. It's a political stunt designed by Dominic Cummings et al. To cover the fact that they don't even observe quarantines themselves anyway. Forstjóri British Airways hefur bætt betur í viðtölum og hótað málsókn til að fá þessari ráðstöfun hnekkt. Bresk stjórnvöld telja hins vegar að vel hafi tekist til. Á 300 fleiri hafa sótt nám í tækniskólunum en á sama tíma í fyrir á skólinn þarf að vísa mörgum frá að óbreyttum. Háskóla Íslands hefur borist metfjöldi sókna í kennaranám og hjúkrunarfræði. Stór aukin aðsókn í nám samhliða áhrifum koronavírufaraldursins. Í Háskóla Íslands, Háskólanum í Reykjavík og Háskólanum á Bifröst fjölgar umsóknum nám á framhaldsstigum 10%. Umsóknum í kennaranám við Menntavísindasvið Háskóla Íslands fjölgar verulega milli ára en tvöfalt fleiri sóttum framhaldsnám á sviðinu í ár en í fyrra. Í grunnskólakennaranám er aukningin 76%, í leikskólafræðum 112%. Í dag vantar 1000 leikskólakennara til starfa. Þannig að við þurfum að margfalda fjölda brautskráðra leikskólakennara og þessi fjölgu sem við erum að sjá núna er gríðarlega mikilvæg og skrefi þessa réttu átt. Sama er í grunnskólanum, þar er náttúrulega staðan önnur. Þar erum við að sjá kennarastéttin er farin að eldast. Við þurfum að tryggja þessa nýlöðun og þurfum að tvöfalda ef ekki þrefalda fjölda útskrifar grunnskólakennara líka. Með fjöldi þáttakanda hefur skráð sig í inntökuprófi í læknisfræði og sjúkraþjálfunarfræði við læknadeild Háskóla Íslands og umsóknum í hjúkrunarfræði fjölgar rúmlega 100. Þá mikil aðsókn í iðnnám. Á 300 fleiri umsóknir hafa borist tækniskólanum en á sama tíma í fyrra. Fjölgunin liggur í iðngreinunum langmest og einhver leitu hönnunagreinum. Langmest iðngreinum og þá erum við að tala fyrst og fremst byggingagreinar, þess að húsasmíði, pípulagnir, múrverk, húsamálum, veggfóður og dúklögn og svo framvegis. Hildur segir ljóst að ráðast þurfi aðgerðir til að koma til móts við mikla fjölgun umsókna. Að óbreyttu þurfi að vísa mörgum frá. Við munum þurfa að gera það en við erum að skoða með ráðuneytinu hvernig við getum tekið fleiri inn og erum bara að vinna stíft í því núna að finna út úr því hvernig við getum reynt að mæta þessu eins og hægt er. Þannig þú tvöfaldar nú ekki skóla einni nóttu en vonandi getum við tekið fleiri inn en við hugðumst. Barir í Brussel og Tivoli í Kaupmannahöfn eru meðal þeirra staða þar sem starfsemi hófst að nýju í dag eftir hátt í 3 mánaða lokum vegna COVID-19 faraldursins. Á heimsvísu fer faraldurinn hins vegar versnandi. Í morgun náði fjöldi staðfestra tilfella í heiminum yfir 7 milljónum. Þá náði dánartalan af völdum COVID-19 yfir 400.000 í gær. Staðan nú versti í Bandaríkjunum og Suður-Ameríku en Alþjóðaheilbrigðisstofnunin leggur nú áherslu á að horfa fram í tímann. Faraldurinn fari versnandi í heiminum. We need to focus now on what we're doing today to prevent second peaks. We need to focus now on how we're going to prepare for later in the year. We need to focus now on supporting those countries around the world who are right in the middle of very severe epidemics that are getting worse. Jákvæðari árangur hefur hins vegar náðst víðar. Sá stærsti líklega á Nýja-Sjálandi þar sem mönnum hefur gengið vel í baráttunni við veiruna frá því fyrsta tilfelli var greint í lok febrúar. Today, 75 days later,
We are ready. Today there are no active cases in New Zealand. Þetta er fyrsta þjóðin með yfir 1000 tilfelli sem nær þessum áfanga. Öllum samkomu og ferðatakmörkunum innan landsins hefur nú verið aflétt en landamærin verða þó áfram lokuð að stórum hluta. Takmörkunum var aflétt víðar. Í Dyflinni voru verslanir opnaðar í dag eftir hátt í 3 mánaða lokun. Þá fögnuðu íbúar Kaupmannahafnar að loksins var hægt að opna tívolgið. Jamen er du tosset? Selvfølgelig er jeg glad, fordi det har været meget lang tid undervejs det her. Og du kan jo se på gæsterne ikke mindst, at de er også glade. Og i Bryssel var loksins hægt að skreppa á kaffehus og á pubben. Non, peur certainement pas non. Non, parce que on connaît le patron, on sait qu'il va respecter les consignes pour les distances, pour l'hygiène, etc. Donc pas de problème. Og þegar beita þar varúðarástofunum er engin undanskilin, ekki einu sinni þekktasta kennileiti Brusselborgar. Tímamót í Brussel og það hillir líka undir tímamót í Árneshreppi á Ströndum þar sem að heilsársvegu til sveitafélagsins er í matsferli. Í tillögu að uppfærðri samgöngu áætlun er framkvæmdum hins vegar frestað 2 ár. Heilsársvegur Veiðileysuháls hefur verið baráttumál íbúa Árneshrepps áratuga skeið. Vegasamgöngur þangað lokast í 3 mánuði árið þegar snjómokstur liggur niðri. Fyrirhugað að færa veginn til svo auðveldara reynist að halda honum opnum árið kring. Þá fer veglínan upp fyrir byggðakjarna í Djúpavík. Árneshreppur fámennasta sveitarfélag landsins. Ég vona að þetta geti allavega orðið eitt af baráttutækjunum í því að auka aftur styrk þessa byggðalags og það það sem ég vonast til og með bættri tækni líka í sambandi við fjarskipti og þessáttar að þá munum við kannski upplifa örlítið breytt landslag. Gert ráð fyrir 700 milljónum í framkvæmdir sem átt að hefjast 2022. Í tillögu að uppfærðri samgönguáætlun sem nú til umræðu á þingi færast hins vegar fjárveitingar til ársins 2024. Aðspurð segist ef að ekki geta trúa því að senka eigi endurbótum eina ferðina enn. Alþingi hljóti að tryggja að þetta hagsmunamál sveitarfélagsins verði ekki tafið frekar. Heilsársvegur hér yfir Veiðileysuháls myndi vera mikil búbót fyrir Árneshrepp. Hins vegar væri einungis hálfur sigur unnin í samgöngumálum þar sem heilsársvegur alla leiðin í hrepp væri ekki komin í höfn. Norðurhluti Reykjarfjörðar og þó sérstaklega Kjörvogshlíð hafa einnig reynst erfið viðureignar að vetrinum. Þar þyrftu endurbætur að verða til þess að heilsárssamgöngur væru tryggðar norður af Reykjafirði þar sem meiri hluti hreppsbúa á aðsetur. Auðvitað eru fleiri svona hindranir í veginum þannig að sé allur hreppurinn kominn í þetta góða samband en það þarf að byrja einhvers staðar og svo munum við sjá hvernig þetta þróast áfram. Verkamenn byrjuði í dag að taka niður vinnupall af turninum á Notre Dame kirkjunni í París. Pallarnir voru á kirkjunni þegar eldur var laus fyrir rúmu ári og bráðnuðu við hitann í eldinum. Verkamennir þurfa að síga turninum þar sem þeir þurfa að saga málmgrindurnar af alls 40.000 málmstangir undanfarna mánuði. Það var sérstaki styrtarbitar verið settir á turnin til að koma í veg fyrir hann hrynji meðan á þessari vinnu stendur. Búist við að það taki allt sumarið að vinna verkið. Markmiðið er að endurbótum á kirkjunni í heild verði lokið eftir 4 ár. 120 börn læra íslensku með leik í nokkrum skólum borgarinnar í sumar. Krakkarnir sem er tala 5 mál segja ekkert mál að bæta enn einu málinu við. Við erum að starta verkefni þar sem við erum að fá börn í 1. til 4. bekk núna í júní og svo eru börn í 5. til 7. bekk hjá okkur í ágúst. Þar sem að börn sem er nýtilega flutt til landsins síðastliðum 12 mánuði er svo boðið upp á 3 vikur gjaldfrjálst í verkefni sem við köllum lertingum leikinn. Þar sem við erum með svona mál örfuna verkefni í gegnum leik og frístund. Í þessum hópi barna eru innflytjendur, flóttamenn og umsækjendur alþjóðlega vernd sem hafa verið á landinu í 12 mánuði eða skemur. Íslenskan meðal annars kennd með leikjum, teikningum og söng.
Gulur, rauður, grænn og blá, svartur, hvítur, fjólublá. Það er að læra að tala íslensku. Já. Finnst þér það skemmtilegt? Já, mér finnst mjög skemmtilegt. Hvað er fleiri tungumál vílar? Fimm. Fransku, spansku, smákatalant og það ég keima í íslensku og engelsk. Vá, wow, er ekki erfitt að muna öll þessi tungumál? Mér finnst ekki erfitt. Þetta er í fyrsta sinn sem búið er upp á námskeiðið en þörfin er mikil og eftirspurnin eftir því. Það eru óbúslega margir sem er að kalla eftir því að það sé lengri skólaárið fyrir börn sem eru að það ná tökum á íslenskunni og þurfa massi að vinna til að ná upp íslenskunni. Og það vefst ekkert fyrir börnunum að tjá sig þó þau tali ekki endilega sama tungumálið. Börn eru bara svo einstök, þau bara finna alltaf leiði til að tjá sig. Veðurspá. Það dregur yfirleitt úr vindi og úrkomu til morguns, vestan, gola, skúrir eða dálítil rigning á morgun og hiti 6-13 stig, en suðaustlæg átt austast á landinu þurft að kalla á hiti 13-18 stig. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Káringar urðu í gær meistarar meistaranna í karlaflokki í miklum hitaleik gegn ríkjandi bikarmeistrum Víkings. Þetta er í sjötta sinn sem Káar vinnur þennan titil. Sigvaldi Guðjónsson, landsliðsmaður í handbolta, var í dag valinn leikmaður ársins í norsku úrvalsdeildinni. Sigvaldi var tvöfaldur meistari með elverum í vetur. Og þýska deildin hélt áfram í gær. Werder Bremen tók á móti Wolfsburg og Schalke og Union Berlin áttust við. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Allir sem koma til landsins þurfa að gangast undir skimun eða fara í sóttkví þegar dregið verður úr ferðatakmörkunum. Sóttvarnarlæknir segir áformað að rukka fyrir almenna COVID-19 skimun hér á landi á næstunni. Engin árangur náðist í kjaraviðræðum hjúkrunarfræðinga á ríkisins í dag og hefur nýr fundur ekki verið boðaður. Fjármálaráðherra segir ekki hægt að fallast á kröfur sem sprengi forsendur almennra kjarasamninga. Allir sem koma til dvalar í Bretlandi þurfa nú að fara í tveggja vikna sóttkví. Forstjóri flugfélagsins Ryanair segir ráðstöfunin að vera grín og pólitískan skollaleik. Háskóla Íslands hefur borist met fjöldi umsókna í kennara á hjúkrunarnám. Á 300 fleiri hafa sótt í tækniskólanum en á sama tíma í fyrra og skólinn þarf að óbreyttu að vísa mörgum frá. 120 börn læra íslensku í gegnum leik hjá fjölmenningadeild Reykjavíkurborgar í sumar. Þetta reddast, segja börnin sem er ekki vandræðin eða tjá sig þó að þau tali ekki sama tungumál. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Þessum fréttatíma er lokið, verið sæl.